Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this Facebook page and YouTube channel. Guys, we don come back again. I tell una say how things dey go, how matter dey play for Nigeria. I dey to bring come una doorstep, make una see how the things dey unfold. Without wasting much of una time, guys, I go wan go straight down to this news. Una know say we dey here to talk about Junior Pope, and everything we dey do here na to get justice for Junior Pope. And e get video wey dey go around now wey be say yes, I go wan show una because I no know how true this video is, but I go wan show una this video because they dey let me dey know say they go bury Junior Pope secretly. Like, how true is that? I no wan believe say na true because they tell us say na May 17. But this video wey be say yes, e dey go around now, wey dey be say they send come for me say, ah, see this video, they go bury Junior Pope o. May not be say na true, but I no wan just believe say na true anyways. May I give una time make una watch this video, please. I go beg you, share this video. If na true, they no go try am sha, because the family no be family wey be say yes, they go just tell them go do this one, they go just carry go dey do am. No, e not possible. May I just believe say na one of these rumor wey dey go around for the social media, because me na one person wey be say I hate lies. I don't like lies, you know. That's why you see me sometimes, you know, not everything I blogged on my platform. When it's not concrete and legit, I don't bring it here. So please, guys, just take your time, watch this video, see what they posted. If it is true or not, please let us know, because this video is not clear. Just take your time, watch this video, then we'll come back. My people, how true is this? I don't want to believe this is true, because I've been seeing this video going around. Oh, Junior Pope has been buried secretly. Junior Pope has been buried secretly. Una see the reason when I tell una yesterday say the reason why I comot for that our brother video wey be say I know I supposed to dey continue to dey, you know, dey give una update na because of the lies wey follow that our brother video Mohbad. Na im make me just, you know, comot, because I no come know which one be true, which one be lie again. So I no fit come go dey blog, they say, they say, and tomorrow you come find out say na true. E go be like say you just come disgrace yourself for nothing. So that is why I bring this one come una notice now. So if na lie, please make una stop. This matter no be matter wey be say yes, person go use continue dey chase clout, say, oh, no. It's a sensitive issue. Some people bear RIP. We understand say we see Precious, we see they show us where they put them for ground. But Junior Pope own, Junior Pope no be just like, you know, Junior Pope is a big celeb. So I believe say if they wan put Junior Pope for ground, like, a lot of people go dey there. But no be this place wey una dey carry around dey go now talk say they don bury Junior Pope secretly. Like, who does that? This is what I've been saying. I don't like lies. So you guys should stop it. If this is not true, please, una stop to dey carry wrong things dey waka. Wrong information kill things a lot. This issue wey we dey talk here so, we no wan use lie take follow am. We wan make sure say yes, everything wey we dey do for this place na true, everything be. So that dem wey go still dey watch am, they go know say, okay, this guy stand for the right side. No be wey they go come see am say, oh, this one, okay, they wan conclude everybody together, say, okay, all of them na the same thing they dey do. No. No. So please, this video, I want to let you guys know, this video, I believe on my own, say this video no be true. So that's why we're working so hard to see how we can get to do autopsy for this guy, because even that May 17 wey they talk say they wan put am for ground sef, that May 17 wey they say they wan put am for ground, we dey see wetin wan so that everything go, you know, today na 9. Just look, we get additional how many days remain? Eh? We get 8 days remain. 8 days. But I understand say e go look so hard, but let's see what we can do. But coming out with fake things, I don't think it's going to work, please. Una wey dey carry this video around, this video, I don't believe say, I believe say na somebody else video. But because una see celebrities for inside, una come say, oh, make una use am just take create content. Everything, like I said, everything is not about money. Everything is not about money. Sometimes you put money aside. You put money aside, you know, make do the real things. It's very important. Because Junior Pope we dey talk about here today, so this guy is not coming back again. So that's why we need to come together to make sure we fight to get justice. Wetin give the guy RIP? Who give the guy RIP? Why they give am RIP? All these things na be wetin we dey fight for. The people wey dey point our hand to, make dem bring them to book. Look around now, none of them they don arrest. They haven't arrest any of them. TC Virus is out there doing his thing. Adanma Luke is there shooting a new movie. Now what is going on? Huh? So somebody will still dey out there for one corner, still dey carry, you know, dey speculate fake things, dey waka dey go. So please, guys, Junior Pope issue na issue wey be say yes, me and you need to sit down, discuss and talk am well. Make una no use lie take follow this matter. That's why sometimes I do receive some message on my DM telling me, "Oh, PK, look at this video." You know, I don't just dive into people's video because I know, you know, what I say is not what they say. I don't know how they get their information. That's why you see me hardly talk about what people talk. Because I don't know how they get their information. But me, I know my information, what I'm bringing here, they are all legit and concrete. So please, we all need to, you know, tread with caution. This video, let me just say, okay, na people wey be say yes, they wan just run with social media, you know, stuff. Na e create this video. Junior Pope is still at the morgue. Junior Pope has not yet been buried. Junior Pope, na May 17 they talk say they wan bury am. And me I dey tell una say, man, this video, say, you disregard this video, say it's not true. But if na true, e no go fit possible say the family go just allow them dey use them like say make dem no be anything. They go just, anything they tell them, na they dey do. So, oh yeah, una go put una pikin for ground. They just go zubu, zubu, zubu. No, now the family are not like that now. The family are not, they are not like that. I believe say the family go wan, you know, stand their ground, say no. Even that May 17 wey we dey talk, say we dey even dey talk say the family even make am fast, fast. It was fast. They hasten everything. We supposed to calm this whole thing down, watch well. But they rush the family to make sure say, okay, make they just quick go rush and put am for ground, like, you know. So that's why we dey see wetin we go fit do. We create this movement to see how we can help this family. So if you know you want to join the movement, off my number is always here, open for anybody to call in. My number is always here, open for anybody to call in. If you want to join the movement, that is my number up there. But I will tell you guys, please, Junior Pope is our brother, is our celebrity, is everything to us. So we need to, you know, handle his case with sense, not with lies. Lie no go build anything for inside this case. E go only destroy the truth wey be say yes, we dey talk before. So please, una wey wan dey run with all this kind of fake narrative, please, we no need fake narrative on this issue. We wan get people wey be say yes, they give am RIP. Because if una come dey carry fake things waka now, okay, just look around now. Since we dey carry this matter dey come now, we never see say, okay, na so any blogger come outside. Man, okay, man no use any blogger. Man just say me now come outside, come tell una say, oh, see o, na so this. No, everything I bring here, they are all legit. So that is why I want to stay on this lane, to make sure say everything wey I dey bring come here, everything go dey accurate. So even dem wey do the atrocity sef, when they go dey watch me, they go know say, okay, this guy is really digging, is digging deep to get to justice. But we come with lies, block things with lies. Then we just fashion say, oh, this one, and the ADS they run their things for. Money is not everything. We got to put money aside sometimes. Bring feelings out. Use feelings to judge things, follow up things. That's the only way you get the justice you demand for. But when you put money, use money to pursue all these things, bro, believe me, you're not going to get the justice you're looking for. You only pursue na money, na see, no, na money, no. Your feelings first. Feel for this person. Junior Pope, buried RIP, left three kids. Left three kids. We understand, say, okay, E-Money said he's going to take care of those kids, but what about the mother? What about the mother that Junior Pope said, "Mama, I will take care of you"? But today, the man not there anymore. So please, make una disregard this video. Make una disregard am. I no see am like real. If you look am well, e be like na somebody woman something, but dem come go attach Junior Pope picture put say he was buried secretly. How dem go bury am secretly when dem know say yes, na the almost everybody na dey, you know, dey mourn for this guy. I have somebody in America, like two to three people in America who said if they want to do the burial on the 17th of May, they are coming down to Nigeria. These are people who haven't seen him there, but they just want to, you know, show their support. So if they come find us out, like, you know, so that's why we need to throw the culture, please. This video, I will tell you guys not to believe in it. This video is not true. It's not true. We first wait, reach that May 17. That is when una go say, okay, this video wey first talk before, see o, then we go know say, okay, the family no really get say. Dem really operate, dem really trap the family, just close their mouth, make dem no do anything, and then dem control the family. But me, I no see Junior Pope mama na one kind cool person wey be say, oh, dem go just tell say, go do this one, she go just go, but we just go dey do am. No, she's not like that. So please, Nigerians, we all need to stop this speculative fake things around. We need to stop it. It will not cost you anything to carry real things. Truth is more better. I understand say lie run pass o. All these fake fake things na dem run pass, because this video now dey viral everywhere. Oh, Junior Pope has been buried secretly. Oh, Junior Pope has been buried secretly. No, that's not true. That is not true. Guys, I will end this video. Please, please share this video so that others will see it. Those people who believe that, oh, this is true. It is not true, my people. It is not true. Nothing of such happened. Okay, the family no be that kind of weak family wey dem just tell say, okay, go and do something like this, dem will just run and do it. No. This one na person we dey talk about, human being na we dey talk about here. Junior Pope no be chicken. He's a human, human. So guys, I will end this video. Please help me to share this video. As you do so, God bless you. And don't forget to give this video thumbs up so that YouTube will help us to recommend it and so that others will see it. The more thumbs up you give, the more the video go viral on YouTube. As you do so, God bless you. And subscribe to this YouTube channel in case I post any new video. You'll be the first place to get the notification. As you do so, God bless you. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye-bye.